Naalakkersuisup Doris J. Jensenip K-tip benzinasiutissaata ilaatigut angallatit orsernerinut atorneqartarsimaneranut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap maannakkut suli suliarimmassuk Demokraatit oqaaseqarfigerusunngilaat. Siulittaasorli Niels Thomsen ima oqarpoq. Nassutigineqassanngilaq inuiaqatigiit pigisaannik atornerluineq Demokraatininngaanniit akuerinnginnatsigu. Air Greenlandimi timmisartortartoq Tele-Postimilu sulisut marluk Upernaviup eqqaani nannumit ullaap tungaa saassunneqarnerat pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. K-ti benzinasiutissaq Doris J. Jensenip naalakkersuisutut atorfeqarnermini biilerisaminut benzinasiutissaata atorneqarfissarinngisaanut atorneqartarsimanera kukkunersiuisartut Deloittekkut nalunaarusiaani erserpoq. K-ti benzinasiutissaq Doris J. Jensenip ilinniartitaanermut, kultureqarnermut ilageeqarnermullu siorna naalakkersuisuunerani angallatip orserneranut atorneqartarsimasoq Deloittep misissuinerani paasinarsivoq. Tamanna KNR-ip allagaatinik takunnissinnaatitaanermut qinnutigisaani atuarneqarsinnaavoq. Misissuinermi atuarneqarsinnaavoq januaarip aallaqqaataani 2017-imiit qaammatini qulingiluani, tassa septembarip naanissaata tungaanut K-ti 91-eriarluni orsernermi atorneqartarsimasoq. Deloittep misissuinerani aamma paasinarsivoq inuup atuisup aningaasat naapertuutinngitsumik atorneqartut katillugit 6855 koruunit missaanniittut utertillugit akilersimagai. Inuup pineqartup K-tip benzinasiutaasussap atortarsimaneranut tunngatillugu Doris J. Jensen ima nassuiaavoq: Ilanngullugu oqaatigineqarsinnaavoq inuk uanga inoqutima avataaniittoq pineqarmat, Doris J. Jensen oqarpoq. Doris J. Jensenip naalakkersuisuunermini K-terisaa ilaatigut angallatit orsernerinut atorneqartarsimaneranut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit suli suliarineqarmat Demokraatit oqaaseqarfigerusunngilaat. Taamaattorli Naatsorsueqqissaartarfiup Deloittep innersuussutaa, tassa K-timik atuinissamut maleruagassaqartariaqartoq, isumaqatigaat. K-ti imatut ittoq pineqarpoq. K-ti benzinasiniutissaq naalakkersuisunut ilaasortamit Doris J. Jensenimit atugassiaasoq angallammut orsiinermut ilaatigut atorneqartarsimanera pillugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit suliarineqartillugu Demokraatit isummerfigerusunngilaat. Naqissuserusuppara revisionsudvalg massakkut suliaminik, suliassarisamminik ingerlatsimmat, taamaattumillu uagut suli nalunaarusiamik pisimannginnatta, tamannalu peqqutigalugu massakkuugallartoq oqaatigisinnaanngilarput uani pisumi unioqqutitsisoqarsimanersoq. Taanna soorunalimi nalunaarusiat tigugutsigut oqaatigisinnaalissuarput. K-tit benzinasiniutissat erseqqissumik maleruagassaqanngimmata atorneqarnerinut maleruagassaqalernissaa Deloittekkut misissuinermi innersuussutigaat. Innersuussutigineqartoq Demokraatit siulittaasuanni taperserneqarpoq. Soorunalimi ersarittumik sinaakkuteqartariaqarpoq inuiaqatigiit pigisaat aningaasat qanoq atorneqaqqusaanersut, tassani pivoq naalakkersuisoq soorlu assersuutigalugu biilinut orsertarnermut tunngatillugu maleruagassaq ersarittuusariaqarpoq. Imannaanngitsoq sunut tamanut allanut aamma atorneqarsinnaasut. Biilit taakku orserneranut taamaallaat atorneqarsinnaasussaapput, taanna assortuussutigineqalerunanngilaq. Demokraatillu suliaq naammassitinnagu oqaaseqarusunngikkaluartut Niels Thomsen ima oqarpoq. Nassutigineqassanngilaq inuiaqatigiit pigisaannik atornerluineq Demokraatininngaanniit akuerinnginnatsigu. Aamma tamannarpiaq peqqutaavoq ilaatigut Demokraatit taamani pilersinneqarsimanerannut. Taamaattumik atornerluisoqarsimaguni taanna akueriunnanngilaq. Kim Kielsenip oqaaseqartinnani kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit isumaliutissiissut utaqqimaqqaarniaraa Naalakkersuisut siulittaasuata allattaa KNR-imut paasissutissiivoq. Doris J. Jensenittaaq utaqqeqqaarniarlugu Qanoruumut ullumi nalunaarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Inatsisartunut ilaasortap Tine Martinussenip tusatsiakkani pillugit apeqquteqaateqarneratigut suliap kortimut benzinasiutissamut tunngasup oqallisaanera aallartippoq. Atagulu susoqarsimanera takusaqarfigilaariartigu. Og alle de her ting, som virkelig er nødvendigt for. Inatsisartunut ilaasortaq Tilly Martinussen korti benzinasiutissaq Naalakkersuisut ilaannit atornerlunneqartarsimasoq tusatsiagaqarsimanini aallaavigalugu aningaasaqarnermut naalakkersuisumut Vittus Qujaukitsumut oktobarip aallaqqaataani apeqquteqaateqarpoq. Ullut qulit qaangiummata, tassa oktobarip 10-ani, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq akissuteqarpoq. Tassani paasinarsivoq peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisup Doris J. Jensenip korti benzinasiutissaa atorfissarinngisaanut siorna atorneqartarsimammat kukkunersiuisartut Deloittemeersut misissuisimasut. 6.855 koruunit 45 ørillu missaanniittut Doris J. Jensenip kortimik benzinasiutissaaneersumit angallammik orsiissutigineqartarsimapput. Tamatuma kingunitsianngua inummit kortimik naapertuutinngitsumik atuisimanermik nassueruteqartumit aningaasat taakku utertillugit akilerneqarput. Ilanngullugu oqaatigineqarsinnaavoq inuk uanga inoqutima avataaniittoq pineqarmat. Doris J. Jensen Vittus Qujaukitsup akissuteqaataani taama allappoq. Doris J. Jensen akissummini aamma allappoq suliamik politiinut nalunaarutiginnissimalluni, kingornali ilisimatinneqarsimalluni inummut unnerluutigineqartumut suliaq taamaatiinnarneqarsimasoq. Suliallu taamaatiinnarneranut politimesteri Bjørn Tegner Bay Sermitsiaq AG-mut ilaatigut ima nassuiaavoq. Unnerluutigineqartoq pillugu uppernarsaassaanermik kivitsisinnaaneq qulakkeersinnaanatigu suliami nalilivugut. Taamaammat unnerluutiginninnissaq taamaatipparput. Politimesteri ilisimatitsivoq. Suliaq maanna Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaanni suliarineqarpoq. Taakkulu isumaliutissiissummik suliaqassapput. Isumaliutissiissut naammassineqarsimasoq novembarip 16-ianni piareereersimassasoq ataatsimiititaliap siulittaasuata KNR-imut ualisoq oqaatigaa. 2017-imummi nunatta karsiata naatsorsuutaasa akuersissutigineqarnissaannik siunnersuut novembarip 27-ani oqaluuserineqalerpat ilanngullugu akuerineqassammat. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap siulittaasua Karl-Kristian Kruse ualisoq oqaloqatigaarput. Kortimut benzinasiutissamut suliaq tunngasoq ataatsimiititaliamiit immikkut ittumit iliuuseqarfiginiarnagu taassuma oqaatigaa. Taavani immikkut iliuuseqarnianngilasi suliaq pillugu. Tassami oqarnittut Inatsisartut akuersissutigisaat suleriaatsit kukkunersiuinermut pisussaaffiliutinneqartut malillugit sulinerput ingerlatissavarput. Air Greenlandimi timmisartortartoq Tele-Postimilu sulisut marluk Upernaviup eqqaani nannumit ullaap tungaa saassunneqarput. Nanoqqaarsorsuarmi maani Upernaviup kujataatungaaniittumi qulimiguulimmut saassussivoq. Qujanartumilli atortunut taamaallaat innarliisimalluni. Sulisut tupassimassaqisut illuaqqamut qimaasariaqarsimapput. Tassanngaanniillu politiinut ikiortissarsiorsimallutik. Politiit timmisartuaqqamut allamut ilaallutik tikiunneqarsimapput. Tikiunnerini nanoq qaqqakkut qimaasimavoq. Inunnillu ulorianartorsiortitsiunnaartutut nalilerneqarmat politiit nannup toqunnissaanut akuersissummik piumasimanngillat. Upernavimmi eqqaanilu innuttaasut nannumut saassussisumut mianersornissaat politiit kaammattuutigaat. Kalaallit Illuutaat Grønlænderhus. Danmarkimi kalaallit illuutaanni suliniutinut assigiinngitsunut naalagaaffimmit aningaasaliissutaasartut una qaammat suli tunniunneqanngillat. Taakku qaammatikkaarlugit tunniunneqartaraluartut Danmarkimi isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi peqquserluttoqarnerata kingorna tunniunneqarsinnaanngikkallarput. Sulisut ilaat ukiorpaalunni 111 millionit koruuninik atornerluisimanera sapaatip akunnerata siuliani paasineqarpoq. Tamannalu pissutigalugu aningaasaliissutissat Danmarkimi isumaginninnermik aqutsisoqarfiup aaqqissuussinerup iluarsinissaata tungaanut unitsikkallarpai. Suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut ikileriaateqarput. Ukioq manna septembarimi suliffissarsiortutut nunatsinni nalunaarsorneqartut katillugit 1561 sinneqarput. Siornamut piffissap taamaalineranut naleqqiullugu 426-nik ikinnerullutik. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik taama nalunaaruteqarpoq. Illoqarfiit ataatsimut isigalugit suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut ikilisimapput, Aasianni Qasigiannguanilu kisimi siornamut naleqqiullugu suliffissarsiortut amerleriarsimallutik. Illoqarfiit sinnerini kisitsisit allannguuteqanngikkunik nalunaarsorneqarsimasut ikinnerulersimapput. Kujataani inuussutissarsiornikkut unittooqqasoqarmat Kommune Kujallerlu inukilligaluttuinnarmat Kuannersuarni aatsitassarsiulernissaq suliffippassuarnik pilersitsisussaq Kujataani innuttaasut amerlasuut tapersersorpaat. Aammali pinngortitaq uumasullu suliffissaaniit pingaaruteqarnerunerat isummersorfigineqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat piareersarnermi inuit 1100 sinneqartut sulisoqarneqarnissaat, aatsitassarsiortoqalerpallu 700 sinneqartut sulisoqarneqarnissaat aqqusinermi naapitatta ilaasa iluatinnartoqartippaat. Ja, ammarneqarnissaa neriuutigineqarpoq. Tassa ammarniarlugu suliffissaq ammakaanniassapput. Isumaqarpunga ammartariaqartoq. Uanga isumaqarpunga ammartariaqartoq. Suliffissat neriorsuutigineqartut amerlagaluartut pinngortitaq uumasuilu suliffissanit pingaaruteqarnerusut aqqusinermi naapitatta ilaat aamma isumaqarpoq. Uanga kissaatigisorujussuuara ammarneqassanngitsoq. Kujataani suliffissat amigaatigineqaleraluttuinnarmata Kuannersuit suliffissaqartitsillualissangatinneqarput. Suliffinnut aamma pilersitseqataassaagami. Tassa Kalaallit Nunaanni sineriammi uagutsinnut kikkunnut tamanut iluaqutaanissaa naatsorsuutigikuluuqaara. Tassa suliffipparujussuarnik pilersitsissaavoq, inuiaqatigiinni aamma aningaasatigut iluaqutaasissaammat. Nunapput maannakkut inikilliartortoq nunatsinninngaanniit qimarrakkaluttuinnartut, taakkua ikilisassagutsigit isumaqarpunga suliffissanik pinngortitseriaqartugut. Narsaminngaanneerpunga. Aatsitassarsiorfiginiagarli Narsamut qanippallaarmat Narsaq suliffissaniit pingaaruteqarnerusoq aqqusinermi naapitatta ilaat aamma isumaqarpoq. Mingitsitseqarnissaa Narsarmiuulluni toqqissisimanannginnami aamma Narsami illoqarfimmi qanittuarakasiigamik. Pinngortitaq uumasullu aamma illersorneqartariaqarsorai. Uanga kissaatigivara ammarneqassanngitsoq, nunarput erlinnaqimmat, pinngortitaq erlinnaqimmat, taavalu savaateqarneq, taavalu soorlu aalisagakkujuit suna mingutsinneqannginnissaa kissaatiginartikkukulugit. Kujataa eqqarsaatigalugu Kommune Kujallerli ukiut qulit ingerlanerinnaanni tusindit missaannik inukinnerulersimammat aatsitassarsiortoqalerpat suliffissarpassuit pilersinneqassammata Kujataanut nutsertoqarnerulissasoq aqqusinermi naapitagut amerlasuut isummersorput. Suliffissat ukua apeqqutaagami kikkut sulilissanersut. Avannaami imaassinnaavoq aamma aatsitassarsiornermut pikkoriffillit Kujataanooqartut. Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasoqalissappat sulisorineqartut 715-it missaaniissapput, taakkunannga atorfiit 328 nunatsinneersunik inuttalerneqarnissaat naatsorsuutigineqarluni. Tusagassiortoq Saudi Arabiamioq Jamal Khashoggi nunagisaminik isornartorsiuinini pillugu USA-mi qimarngusoq Tyrkiami Saudi Arabiap konsuleqarfianut pappilissanik aallertilluni ullut 14-it matuma siorna aneqqinngitsoq sulinassaarineqanngilaq. Khashoggip Saudi Arabiamiunniit inuartarineqarsimanissaa ilimagineqarpoq. Nunanilu tamalaani politikerit tusagassiortup periarfeerunneranut tunngatillugu oqaaseqarput. Well, we're gonna find out what happened. Aamma USA-mi præsidenti suliamut akuliuppoq. Saudi Arabialu pinerluttuliorsimassappat sakkortuumik pillarneqassasoq oqaatigalugu. Frankrigip kujasinnerusortaani unnuaq sialussuarpoq. Sialussuarneratalu kingorna kuussuit arlallit supinerulerput, allaat ilaat meterit arfinillit sinnerlugit qaffassimallutik. Tamanna inuit 13-it ajunaarnerannik kinguneqarpoq. Siallilernera ima sakkortutigalunilu sukkasimatigaaq, allaat inuit qisuariarnissaminnut periarfissaqarsimanatik. Kuussuillu supinerulersinnaapput, silasiortummi ilimasaarutaat naapertorlugit siallileqqissaaq. Thailandimi nukappiaqqat 12 arsaannermilu sungiusaasortik aasaq juunip 23-aniit qaarusummi sapaatip akunnerini pingasungajanni nikeriarsinnaajunnaaqqasut annassimanertik pillugu oqaluttuartarnerat nunarsuaq tamakkerlugu suli soqutigineqartorujussuuvoq. Tamanna pillugu aamma oqaluttuarniarlutik TV-mi aallakaatitassiortumut nuannarineqarluartumut Ellen DeGeneresimut pulaarput. Annaassiniartunillu utaqqillutik qaarusummi nikeriarsinnaanatik uumaniarsimanertik pillugu oqaluttuareerlutillu tupaallatsinneqarujussuarput. Arsaattartoq nuannaartorisaat iseriasaarpoq. Taassuma nukappiaqqat nuannaarutigeqqisaannik nersualaarpai. It is. I thought I was brave, but these kids, these teenagers. Sapiitsutut imminut isigisaraluarpunga, kisianni ukua nukappiaqqat uannit sapiinneroqaat, ilingilluartuupput naammagittarsinnaassuseqarluarlutillu, taamaattumik nunarsuarmi ilingilluarnerpaasoraakka. Angut una tassalu Emil Hvidtfeldt kalaallit meerartaat inuusuttaallu pillugit cykelerluni ingerlaaleruttorpoq. Maannalu Tajikistanimiilluni. Emilip peqatigiiffik kalaallit meerartaat tapersersorlugit 8000 kilometerit sinnerlugit ingerlaarfigereerpai. Finlandimit Indonesiamut 18.000 kilometerit cykelernermini nunat 26 aqqusaassavai. Angalaneralu nittartagaani The Odd Tripimi malinnaavigineqarsinnaavoq. Tassanilu aamma peqatigiiffik kalaallit meerartaat aningaasanik katersuiniuppai. Emil Hvidtfeldt Sisimiuni ingeniørinngorniarluni ukioq ataaseq ilinniartuunikuuvoq. Depression, tassa isumatsanneq aqqusaaramiuk ilinniakkani taamaatiinnartariaqarsimavaa. Ilinniaqataasa taama aqqusaagaqartoq paasigamikku arlallit oqaloqatigalugu nassuerfigaat namminneq assigusumik aamma aqqusaagaqarsimallutik. Emilip misigisimasani aqqusaakkanilu tunngavigalugit peqatigiiffik kalaallit meerartaasa ilinniartunik ilitsersuisoqartitsinermik, tassa mentoreqartitsinissamik suliniutaat ilinniartut aningaasanik katersuiniunniarlugu aalajangiuppaa. Jeg rejser for at samle penge ind og for at Peqatigiiffik kalaallit meerartaannut aningaasanik katersuiniarlunga peqatigiiffillu eqqartorneqarniassammat angalavunga. Ilinniartunik ilitsersuisoqartitsinermik suliniutaat ilinniartut immikkut tapersersorniarlugu angalaninnut pissutaavoq. Emilip angalanera aamma Instagramimi Facebookimilu malinnaavigineqarsinnaavoq. Peqatigiiffik kalaallit meerartaasa suliniutaat pillugit paasititsiniarusunnermi saniatigut angalanermini naapitaminut Kalaallit Nunaanni pissutsit oqaluttuarisarpai, oqaluttuarisanilu soqutigineqartaqisut Emil Hvidtfeldt nassuiaavoq. Og folk er meget nysgerrige og synes, det er spændende at høre. Inuit alapernaatsorujussuusarput oqaluttuamalu tusarnissaat soqutiginartittarpaat, angalaninni naapitannut amerlasuunut aamma tupaallaataasartoq isumaqarpunga, tamanna pissanganarsimaqaaq. Kalaallit Nunaanniit asserpassuit aamma Kalaallit Nunaanniinnerma nalaani assilisakka takutittarpakka. Emil Hvidtfeldt ukioq manna aprilimi cykelerluni aallarpoq Turkumi Finlandimiittumi aallartilluni. Angalaninilu Indonesiami aappaagu upernaakkut naammassissallugu naatsorsuutigaa. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkami knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.